Та. Сөздүн башында. Та. Сөздүн ортосунда. Ти. Сөздүн аягында. Ту. Эт. Ит. Ут. ما را تا ما را تا را تا تو را تا تو مر تو مر تو رت مو رت مو تم رو تم رو مت رو مت رو ز مو تا زمت تا ما تأما ترازو ترازو مأتمو مأتمو تم تما تمتم أتأما أتأما تير تيرو تير تيرو تأتأ تأتأ تمرمرا تمرمرا تمو تمو متو متو أتم أتم ترمم ترمم متمم متمم Та. Тамгасы. Тыбыш тилдин учу үстүңкү маңдай тиштердин түптөрүнө тийгенде үн түйүндөрү кыймылга келбей айтылат. Сөздөрдү тажвити менен айтуу үчүн көнүгүлөр. Таштиттүү нун анна жана мим имма калкала тамгалары. أب أقا أطا أج أد Аракети фатхалуу жоон окула турган тамгалар. را قا صا طا خا غا ضا ظا